مساء الخير عليكم واهلا بكم في لايف جديد. والنهارده تحليل جديد للجلسه اليوميه، ولكن لايف استثنائي النهارده لمتابعه قرارات الفيدرالي الامريكي ان شاء الله. قرار الفائده على الدولار الامريكي هيكون كمان نص ساعه من الان، وان شاء الله عندنا بعدها بايضا نص ساعه، يعني كمان ساعه من الان عندنا مؤتمر صحفي لرئيس الاحتياطي الفيدرالي الامريكي جيروم باول، وهو جدا جدا مهم. عندنا أخبار مهمة جدا بنتطلع ليها. كان المفروض إن احنا هنتابع أيضا النهاردة إن شاء الله اجتماع أوبك بلس، ولكن خلينا نعرف ماذا حدث في اجتماع يوم أمس ولماذا تم إلغاء اجتماع اليوم. وهنبدأ أيضا وكالعادة نتكلم على التحليل الفني ونشوف ماذا يقول التحليل الفني، وهنجاوب على جميع وكل الأسئلة إن شاء الله. ابقوا معنا. أهلا بكم مرة تانية. اتكلمنا قلنا يوم أمس إن إحنا النهاردة إن شاء الله بنتطلع لاجتماع منظمة أوبك بلس، وهي منظمة الدول المنتجة للنفط، لبحث قرارات الإنتاج للفترة المقبلة. ولكن اجتماع النهاردة هو الاجتماع اللي كان المفروض يتم عقده النهاردة، هو الاجتماع الوزاري للدول أعضاء منظمة أوبك بلس. امبارح كان في اجتماع، أو على مدار ال 48 ساعة الماضية كان بتبقى في اجتماعات، ولكن بتكون اجتماعات اللجنة الفنية المشتركة لمنظمة أوبك بلس. اللجنة الفنية دي بتكون ببساطة بتدي recommendations، بتشوف ايه الأوضاع في أسواق النفط. جاءت الأخبار والتصريحات عكس تماما أي توقعات، وجاء الريكومنديشن من جانبهم إن احنا هندي الأسواق نفس الاستراتيجية في الفترة المقبلة، يعني مش هنقوم بأي تغيير. مش بس كده، لا ده احنا هنلغي اجتماع اليوم. فاحنا بدأنا نشوف إن مفيش أصلا اجتماع خلال النهاردة، تم إلغاء اجتماع أوبك بلس في هذه الأثناء. طيب جماعة، لو في أي كومنت ممكن نسيبه، لو في أي سؤال ممكن نسيبه في كومنت وإن شاء الله هرد عليه في ساعتها. طيب، ده بخصوص منظمة أوبك بلس. مفيش اجتماع النهاردة، فاحنا النهاردة بصورة كبيرة تركيزنا الرئيسي هيكون على الفيدرالي الأمريكي. ايه بقى الفيدرالي الأمريكي وما هي قصة الفيدرالي الأمريكي؟ النهاردة إن شاء الله عندنا اجتماع لبحث قرار الفائدة على الدولار الأمريكي. بصورة كبيرة متوقعين أن يتم تثبيت الفائدة حول نفس المستويات الصفرية تقريبا، ولكن مش دي القصة. مش ما بقاش ده الموضوع تماما في اجتماعات الفيدرالي، ولكن القصة كلها بتكون حوالين التحفيز والسياسة النقدية وبرامج شراء الأصول في الفترة المقبلة. حاليا برامج شراء الأصول للفيدرالي الأمريكي بتكون في رينج 120 مليار دولار أمريكي كل شهر. مش متوقعين إن هو يتم تخفيض هذه النسبة أو هذه الكمية في اجتماع اليوم، ولكن الأسواق بتتطلع بشدة للاجتماع المقبل، هيكون في شهر يونيو. إيه أو ليه الاجتماع المقبل هو أكثر أهمية من اجتماع اليوم؟ لأن هو ببساطة هيكون اجتماع ربع سنوي واجتماع نصف سنوي. هنبدأ نشوف لو في تعديلات في السياسة النقدية خلال الفترة المقبلة، في حاجة اسمها الفيد تابرينج أو تجديد السياسة النقدية. بنتابع بقالنا فترة البيانات الاقتصادية الأمريكية جدا جدا إيجابية. بنتكلم على بيانات التوظيف وبنتكلم على بيانات التضخم، كل ده إيجابي وبيدعم فكرة التعافي السريع للاقتصاد الأمريكي في الفترة المقبلة. ولكن هل حان الوقت لتجديد السياسة النقدية؟ لا أعتقد أن ده يتم في اجتماع اليوم، ولكن مهم أن احنا نشوف ونراقب أي تلميحات من جيروم باول بخصوص هذا الموضوع خلال الفترة المقبلة إن شاء الله. ده على الدولار الأمريكي إن شاء الله. وده سريعا تعليق بسيط على اجتماع الفيدرالي اليوم، وهنبدأ نتابع إن شاء الله التطورات خلال الفترة المقبلة. طيب خلينا نبدأ سريعا كده، احنا قدامنا تقريبا 20 دقيقة ونبدأ نشوف الخبر على الفائدة بخصوص الدولار الأمريكي. لو حد عنده أي سؤال بخصوص التحليل الفني ممكن يسيبه في كومنت، وإن شاء الله هنرد عليه في ساعتها. ومهم جدا يا شباب إن احنا نقرأ البنت كومنت على اللايف، عشان النهاردة هيكون في مسابقة بسيطة وسحب على
حسابين بونص بقيمة $100 أمريكي إن شاء الله كهدية من شركة CJC ماركتس. طيب خلينا نبدأ سريعا ونتكلم على الدولار الأمريكي ومؤشر الدولار الأمريكي. اتكلمنا خلال الأسبوع الماضي وبداية هذا الأسبوع إن إحنا متوقعين مستويات 90.63، وهي مستويات جدا جدا مهمة على الدولار الأمريكي. هبطنا لهذه المستويات أو أعلى منها بحاجة بسيطة، ولكن بدأنا نشوف صعود من هذه المستويات ومحاولة لكسر خط الاتجاه الهابط، ودي إشارة مش كويسة على مؤشر الدولار الأمريكي. طب ليه بدأنا نشوف هذا الصعود؟ ببساطة لو بصينا على العوائد على السندات الأمريكية ل10 سنوات هنبدأ نشوف محاولة كسر كاذبة لمتوسط متحرك 200. هبطنا أسفلها بصورة بسيطة بهذا الشكل وبدأنا نطلع أعلاها مجددا. مش بس كده، احنا بدأنا نعمل قمة أعلى من القمة السابقة. بدأ إيجابي على مؤشر العوائد على السندات الأمريكية، وبالتالي إيجابي على مؤشر الدولار الأمريكي. وعشان كده بدأنا نشوف يعني بعض القوة البسيطة على مؤشر الدولار الأمريكي. ولكن فنيا يعني هنسيب شوية اجتماع الفيدرالي الأمريكي على جنب، مع إنه هيأثر جدا على مؤشر الدولار الأمريكي، ولكن تحليل فني فقط. إحنا عندنا مستويات 91 هي مستويات جدا مهمة. عملنا فولس بريك لهذه المستويات وهبطنا أسفلها مجددا، ده على التايم فريم الأربع ساعات. على التايم فريم النصف ساعة فإحنا بدأنا نشوف هذا الصعود اللي كان تصحيح بعد الهبوط. بدأنا نشوف يعني كسر لخط الاتجاه الصاعد بقوة، وبدأنا نرجع تاني للسيناريو الهابط. فمؤشر الدولار الأمريكي يعني ما زال هابط، ما زال سلبي. ادالنا فولس بريك أعلى مستويات 91 وأعلى مستويات متوسط متحرك 200، ولكن سرعان ما أثبت الدولار إن ده مجرد فولس بريك ورجعنا تاني أسفل مستويات 91 دولار مجددا. ده بخصوص المؤشر. طبعا لو في حد، لان انا في ناس بتبعت تقول لي طب نشتري دولار او نبيعه، ولا تشتري ولا تبيع. احنا النهارده بنطلع مجرد لمتابعة الاخبار. يعني بيكون متوقع ان في اخبار او في تأثير قوي على مؤشر الدولار خلال حديث جيروم باول، فيستحسن ان انت لا تتداول على ازواج الدولار خلال الخطاب وخلال المؤتمر الصحفي. تعالوا ناخد نظرة على الذهب اللي كان ممتاز. الذهب اتكلمنا تقريبا من جلستين، قلنا ان احنا بندور على تكوين قاع حول هذه المستويات، وحددنا مستويات 1763.72. لو حد كان حاضر هذه الجلسة تقدروا برضو ترجعوا للتسجيلات. بدأنا نصل لهذه المستويات بالفعل، كونا قاع. ادي اول تاتش على التايم فريم النصف ساعة. قعدنا اختبار هذه المستويات، شمعة انجلفنج قوية، وبدأنا نستكمل الصعود. طب ليه قلنا ان احنا هذه المستويات مهمة؟ لان هو ببساطة تداول عرضي. كان عندنا قاع سابق حول هذه المستويات وهي مستويات دعم جيدة جدا، فقلنا متوقعين هبوط. صحيح الحركة التصحيحية دي ما كانتش افضل تصحيح، يعني ما كناش منتظرين هذا الصعود بهذا الشكل، ولكن عدنا مجددا لمستويات 1763 اللي تحدثنا عنها. بدأنا نكون قاع وبدأنا نواصل الصعود. وبالنسبة لي دلوقتي على الذهب خلال الفترة الحالية هو مجرد تداول عرضي. ليه تداول عرضي؟ عندنا قاع 2 حول نفس المستويات، عفوا، وعندنا قمة و2 حول نفس المستويات. فالتداول العرضي ماشي بهذا الشكل ما بين الدعم والمقاومة، وهنتوقع إن شاء الله استهداف مستويات 1795 مجددا على الذهب خلال الفترة الحالية. خلينا نمسح هذه الأشكال. ده الذهب في الفترة الحالية، مستويات مقاومة ومستويات دعم بهذا الشكل. المستهدف القادم إن شاء الله على الذهب هي مستويات 1795. طيب ده مدعوم بإيه؟ مدعوم بأيضا الصعود على العوائد على السندات الأمريكية اللي اتكلمنا عليها. استمرار للصعود على العوائد على السندات معناه فين الذهب؟
اوكي، ده الذهب. بنتكلم على صعود من هذه المستويات لمستويات 1795. ولكن لازم نتابع العوائد على السندات الأمريكية، لأن احنا قلنا في صعود في هذه الفترة. لو استمر هذا الصعود صعب، يعني الذهب بيتحرك عكس العوائد على السندات الأمريكية. فخلينا نتابع خلال الفترة المقبلة ماذا سيحدث للعوائد على السندات، لأنه في حالة استمر الصعود على العوائد يبقى السيناريو الصاعد أصبح ملغي على الذهب إن شاء الله. خلينا نشوف ونتابع الكومنتات. أوكي، طيب ده بخصوص الذهب. خلينا ناخد نظرة على النفط. اتكلمنا على النفط وقلنا أي اختراق لمستويات 62.41 هنستهدف 63.33. بالفعل حصل الاختراق، بدأنا نشوف قاع أو قمة أعلى من القمة السابقة. بدأنا فعلا نصل لمستويات 63.33 وأكتر من كده. بدأنا نشوف النفط حاليا بيتداول عند أعلى مستويات في 6 أسابيع. ليه؟ ببساطة عشان الاجتماع بتاع أوبك بلس اللي كان المفروض ينعقد النهاردة وتم إلغائه. معنى كده إن إحنا يعني الأمور مستقرة في أسواق النفط. هنبدأ من شهر مايو إن شاء الله نسير على الخطة الخاصة بأوبك بلس. هم إن شاء الله يقوموا بزيادة الإنتاج بصورة طفيفة، وده نوعا ما بيطمئن الأسواق في هذه الفترة. شكرا يا أستاذ أحمد. طيب حاليا النفط على التايم فريم 4 ساعات بدأنا نشوف اختراق لمستويات خط الاتجاه الهابط، وحاليا عندنا مستويات مقاومة جدا مهمة، وهي مستويات 64.36 اللي بالفعل وصلنا لها، ولكن بدأنا نشوف يعني هبوط منها مجددا. في حالة اختراق 64.36 والثبات أعلاها، هيكون السيناريو المتوقع على النفط الأمريكي هو استهداف مستويات $68 مجددا إن شاء الله. فبصورة كبيرة النفط إيجابي فنيا، ولكن أيضا لازم نتابع تصريحات أو أي أخبار بخصوص المباحثات ما بين الطرفين الأمريكي والإيراني بخصوص عودة أمريكا مجددا إلى الاتفاق النووي. وأيضا عندنا الهند وماذا يحدث في الهند. اتكلمنا قلنا في يعني موجة ثانية عنيفة جدا، والهند هي ثالث أكبر مستورد ومستهلك للنفط في العالم، وده جدا جدا هيكون سلبي على النفط لو تطورت الأوضاع في الهند. شكرا يا أستاذ أحمد رسلان، شكرا جدا. أوكي، ده بخصوص النفط. عندنا سؤال على الكنديين. الكنديين الكنديين كنا متكلمين على هذه المستويات. قلنا تداول عرضي ما بين 86.90 وال85.42. قلنا في حالة اختراق مستويات القمة السابقة وتكوين قمة أعلى منها هنستهدف مستويات المقاومة اللي وصلنا لها حول 88 تقريبا. وصلنا لهذه المستويات. خلينا نمسح هذه الخطوط. طيب حاليا الكنديين في تداول عرضي، تداول عرضي واضح جدا، ومش أحسن تداول عرضي ممكن نشتغل عليه. زي ما قلنا ده نموذج، عامل نموذج البرودنينج فورميشن أو نموذج البوق. معنى كده إن كنديين إن شاء الله أمامه بعض الصعود لهذه المستويات. بنتكلم تقريبا حول مستويات 88.70 عشان نعمل قمة حول هذه المستويات ونبدأ نشوف هنروح فين على الكنديين، لأن احنا عندنا مستويات مقاومة مهمة جدا على الفريم الأسبوعي
مش هيكون من السهل اختراقها، ولكن خلينا نتابع واحدة واحدة ماذا سيحدث على الكنديين. دي تاتش، ادي تاني تاتش. يعني على المدى البعيد الفرص ان احنا نخترق هذه المقاومة لأعلى أكبر. يعني بالنسبة لي، لأن احنا وصلنا لهذه المستويات هبطنا منها، ولكن بدأنا نعيد اختبارها مجددا. يعني الأقرب هو اختراق هذه المقاومة، ولكن على المدى القصير لسه بنتحرك في broadening formation. لسه أمامنا يعني بنتكلم تقريبا في 50 نقطة لأعلى، ثم نستهدف بعض الهبوط في هذا التداول العرضي. اندكس الباوند، لا بص، مش بشتغل على اندكسات اي عملات غير الدولار الامريكي. يعني هو مؤشر الدولار الامريكي فقط اللي بشتغل عليه، لان على تريدنج فيو مؤشرات العملات اللي موجودة مش بتكون دقيقة 100%. فلا، بشتغل بس على مؤشر الدولار الامريكي، وبقية العملات بشتغلها مقابل معاملات تانية. بشتغل أزواج، ما بشتغلش اندكسات غير على الدولار الأمريكي. ده بخصوص سؤال أستاذ أحمد. خلينا نشوف في أسئلة أخرى. طيب، ده بخصوص مؤشر الدولار الأمريكي. احنا إن شاء الله قدامنا يعني 10 دقايق ونبدأ نتابع قرار الفائدة على الدولار الأمريكي. النيوزيلندي دولار، لو أنا يعني صح. بقالنا فترة كبيرة بنتكلم على النيوزيلندي دولار، وحاطين مستويات 0.72 69، وقلنا دي مستويات مهمة هننعكس منها. بدأنا نشوف ضعف شوية في الصعود. يعني بعد حركة قوية بدأنا نشوف برايس شانل مش أحسن حاجة، ولكن لسه مستويات 0.72 تقريبا هي مستويات مهمة، وده اللي هيحدث إن شاء الله على النيوزيلندي بصورة كبيرة، لأن احنا عندنا نيجاتيف دايفرجنس كبير على النيوزيلندي دولار. لما يكون عندك نيجاتيف دايفرجنس بتدور على أقرب مقاومة عشان تبدأ تتوقع انعكاس منها. عندنا صعود، حطينا مستهدف معين وقلنا ده مستهدف مهم، وانت بتابروتش او انت بتقرب لهذه المستويات بدأت تشوف ضعف في الحركة وضعف في الزخم. يبقى بصورة كبيرة أول ما نلمس هذه المستويات هتبدأ تشوف تراجع على النيوزيلندي. فخلينا نراقب وننتظر برايس أكشن سلبي على النيوزيلندي حول 0.7270. ده في هذه الفترة. السلام عليكم. وعليكم السلام. ممكن نحكي شوية عن الناسداك الأمريكي؟ ممكن نحكي شوية عن الناسداك الأمريكي. قول لنا رأيك في اي جي اكس 70 المصري. لا، في الواقع مش بشتغل اي جي اكس 70، ومش يعني مش بحلل الاي جي اكس او المؤشرات المصرية على اللايف، لكن ممكن تتواصل معي بشكل خاص، وان شاء الله حاول قدر الامكان ان انا اساعدك. بندور على الناسداك اتكلمنا عليه وقلنا تداول عرضي، ولحد الآن لسه داخل هذا التداول العرضي. على النصف ساعة وصلنا لمستويات 14,050 نقطة تقريبا، وبدأنا نهبط. لو انت كنت داخل بيع من هذه المستويات فانت المفروض أمنت الصفقة بتاعتك في منتصف المسافة ما بين الدعم والمقاومة، فانت كده بريك ايفن. هننتظر الناسداك. الفترة الحالية على الناسداك او على المؤشر مش بيع ومش شراء، انت مجرد هتسيب الاماتشيرز او اللي هم الهواة ما بين الدعم والمقاومة، تشوف ايه اللي ممكن يحصل على الاسعار. في حالة صعدنا مجددا للمقاومة هتكون فرصة ممتازة للبيع. في حالة ان احنا هبطنا مجددا للدعم هتكون فرصة ممتازة للشراء. دعم ومقاومة بينج بونج تريد ما بينهم، وهنبدأ نشوف ماذا سيحدث على الناسداك، خصوصا ان احنا عندنا متوسط متحرك 200 في منتصف الأسعار. فهي الأسعار حاليا على الناسداك زي ما بيقولوا كده لقت الإيكوليبريم أو لقت التوازن السعري الجيد لها، في بائع أعلى الأسعار وفي مشتري أسفل الأسعار. الاتنين راضيين حول هذه المستويات تقريبا كمستويات حالية للناسداك.
فهو لسه في تداول عرضي، وده ردا على السؤال. لو حد عنده أي سؤال آخر، إحنا إن شاء الله قدامنا 7 دقايق بالظبط وهنبدأ نشوف قرار الفيدرالي على الدولار. زي ما قلنا متوقعين تثبيت الفائدة، ولكن هنتابع إن شاء الله الخطاب الخاص بالسياسة النقدية، وأيضا هنتابع المؤتمر الصحفي اللي هيكون خلال نصف ساعة تقريبا من الآن. حاليا يعني في بعض الصعود على العوائد على السندات. الداو جونز يستغيث. خلينا ناخد نظرة سريعة على الداو جونز. 33830. أيضا اتكلمنا بنفس الشكل على الداو جونز زي ما اتكلمنا على الناسداك، وقلنا تداول عرضي، وهو إلى الآن لسه بيتداول بشكل عرضي. احنا تقريبا يعني لاحظنا وجود التداول العرضي على الداو جونز من هذه المستويات، فالصعود ده كان ممتاز جدا. وصلنا لمستويات المقاومة، بدأنا نشوف هبوط أيضا ممتاز لمستويات الدعم. متوقعين إيه؟ متوقعين إن شاء الله إن احنا نشوف قاع حول هذه المستويات ونبدأ نستهدف مجددا 34,200. استمرار للحركة العرضية هو ماذا نتوقعه على الداو جونز إن شاء الله. خلينا نمسح البرايس شانل اللي تم كسرها خلاص. اوكي، ده بخصوص الداو جونز. امامنا 5 دقايق ان شاء الله، خلينا نبدأ. اربع دقايق ان شاء الله على الاخبار، خبر الفيدرالي الامريكي. وخلينا نحاول نفتح الخطاب. فيدرال ريزيرف. طيب لسه ان شاء الله 5 دقايق. لو في اي اسئلة ان شاء الله ممكن نجاوب عليها دلوقتي قبل الاخبار مباشرة. مهم جدا يا شباب نقرا البيند كومنت على هذا اللايف. يا ريت لو تبعت اللينك اللي الخطاب هيكون عليه. ماشي، هبعت لكم ان شاء الله لينك الخطاب، والمؤتمر الصحفي اللي هيكون بعد نص ساعة ده هننقله لايف ان شاء الله، وبيكون يعني بتابع معاكم في الكومنتات اهم ما يذكر، وهنرجع ان شاء الله بعد المؤتمر نتحدث سريعا عليه. عايزين اهم نقطة الدعم والمقاومة للناسداك. نقط الدعم والمقاومة هي مش نقطة، لأن أنا ما بتعاملش بنقطة واحدة، ولكن بيكون نطاق. خلينا نشوف هذه الأسعار. يعني خلينا نقول على الناسداك مستويات 14,050 هي مستويات مقاومة جيدة، و 13,750 تقريبا. مش معنى كده إن هي دي مستويات الدعم فقط، لأن احنا شفنا يعني محاولة كسر ليها. مستويات 14,050 محاولة اختراق، بيكون نطاق سعري. النطاق تقريبا بيكون في حدود 100 نقطة لأعلى و100 نقطة لأسفل. بتكون دي مستويات بيعية ومستويات شرائية بتفكر فيها. يعني لو مستويات المقاومة فأنت بتدور على قمة حول هذه المستويات، وبرايس أكشن سلبي عشان تبيع، والعكس في الدعم. هي مش نقطة، لكن بتكون يعني نطاق سعري على الناسداك. لسه 3 دقايق إن شاء الله. اوكي،
اوكي، خلينا نشوف الأخبار، نجيب اللينك الخاص بالخطاب إن شاء الله وانس إن هو ينزل. الهند من أكبر الدول المصنعة والمصدرة في العالم، وبيحصل فيها كوارث دلوقتي تقريبا كل 4 دقايق حالة كوفيد 19، وده تأثيره هيكون كبير للسوق، وده من الحاجات المستحدثة واللي هتأثر في السوق. مظبوط كلامك، ولكن لو هتأثر على السوق والاقتصاد العالمي فهو السبب الرئيسي ليها إن هي تالت أكبر مستهلك للنفط في العالم. بمعنى إن تالت أكبر مستهلك للنفط في العالم يحصل فيه مشكلة كبيرة زي الموجة التانية من كوفيد 19، بنتكلم على أكتر من 350 ألف إصابة يوميا، آلاف وآلاف الوفيات. ده طبعا جدا سلبي على النفط خلال هذه الفترة، ولكن هنتابع ونشوف ماذا يحدث. لو أوبك بلس كانوا شافوا إن يعني مفيش داعي لاجتماع النهاردة، ممكن يكون عندهم رأي آخر، ولكن المهم جدا إن احنا نتابع إن شاء الله تطورات الهند في الفترة المقبلة. ولكن صحيح كلامك يا أحمد، دي من الحاجات والملفات اللي هتؤثر على الأسواق، عشان كده اتكلمنا فيها يوم أمس باستفاضة، وإن شاء الله هنتابع هذا الملف كل يوم في الجلسة اليومية. تم تثبيت الفائدة على الدولار الأمريكي حول 0.25%. يلا نجيب اللينك الخاص بلجنة السياسة النقدية. طيب، للناس اللي كانت عايزة اللينك هتلاقوه في الكومنتات حالا. هو بالإنجلش، يعني إن شاء الله هنبقى نترجمه وننزله لحضراتكم، ولكن خلينا نقرأ سريعا هل في أي مفاجآت. Federal Reserve is committed to using its full range of tools to support the US economy in this challenging time. لسه بيقولوا إن the path of the economy will depend significantly on the course of the virus، يعني مسار الاقتصاد متوقف بصورة كبيرة على تطورات فيروس كورونا including the progress on vaccinations وتطورات اللقاح. ولسه برضو ال committee seeks to achieve maximum employment and inflation حول مستويات 2%. يعني لا جديد لحد دلوقتي، إن إحنا بنستهدف تضخم أعلى مستويات 2% على المستوى القصير أو على الأجل القصير، علشان على المدى البعيد يكون الأفريج بتاعنا هو 2%. consistent with the economy's employment 2%. The Federal Reserve will continue to increase its holdings of Treasury securities by at least 80 billion per month and of mortgage-backed securities. يعني تم تثبيت أيضا شراء الأصول حول 120 مليار دولار في الشهر. يعني لا جديد إطلاقا في هذا الخطاب، نفس بالظبط السياسة النقدية، لا جديد، مفيش كلمة تقريبا اتحطت زيادة. وده بصورة كبيرة بيدي أهمية لخطاب أو مؤتمر الصحفي لجيروم باول اللي هو هيكون بعد نصف ساعة من الآن. لو خطاب السياسة النقدية لا جديد إطلاقا، يبقى ممكن يكون في كلمة زيادة، كلمة أقل في الخطاب والمؤتمر الصحفي، فده لازم هنتابعه إن شاء الله بعد نصف ساعة من الآن. خلينا ناخد أيضا نظرة سريعة على الأسواق ونشوف. طبعا مش هيكون في أي تأثير. أوكي، الداو جونز بدأ يصعد. لا، في تأثير والله في الأسواق. تعالوا نشوف ماذا حدث للداو جونز. يعني على التايم فريم النصف ساعة، واحنا في أول دقيقتين في النصف ساعة الحالية، في دقيقة واحدة الداو جونز قفز حوالي 50 نقطة. دي مستويات الدعم اللي احنا كنا متكلمين عليها. يعني لو حد كان اشترى فهو دلوقتي 50 points in profits، ولكن ده طبعا مش يعني مش برجح ابدا ان انت تشتغل في هذه الاوقات. بيكون التذبذب عالي زي ما احنا شايفين
الداو جونز 50 نقطة في 3 دقايق بالظبط. 3 دقايق 50 نقطة على الداو جونز، صعود قوي. طيب تعالوا ناخد نظرة على الذهب. يعني الذهب عمل تحرك شمعة كده 5 دقايق هبوط لمستويات 1770 وصعود لي، يعني الذهب في 5 دقايق تحرك في نطاق 60 نقطة ولسه لأعلى، لسه هي يعني بيستكمل الصعود. النفط مش تحرك قوي، يعني مفيش تحرك كبير على النفط. تعالوا ناخد نظرة على مؤشر الدولار الأمريكي. مؤشر الدولار الأمريكي بدأنا نستهدف إعادة اختبار تانية لمستويات 91 وهبطنا منها، ده في 5 دقايق فقط. فبصورة كبيرة فنيا اللي احنا اتكلمنا عليه من 10 دقايق بيتحقق على أرض الواقع، ولكن لسه خلينا أيضا نتابع المؤتمر الصحفي. يعني تذبذب كبير حصل كده في 3 دقايق في الأسواق. تعالوا نشوف أيضا العوائد على السندات الأمريكية، صعدت لمستويات 1.66 وبدأنا نهبط تاني، يعني شمعة في هذا الشكل. دي شمعة ال5 دقايق على العوائد على السندات. بنتكلم تقريبا في صعود 4 أو 5%، 4 أو 5 نقاط في 5 دقايق. تعالوا ناخد نظرة أخرى. لو حد عنده أي سؤال تكنيكال ممكن نتكلم عليه دلوقتي. لسه مفيش أي تلميحات في هذا الخطاب عن الفيد تابرينج أو تجديد السياسة النقدية. وذكروا إن يعني ارتفاع التضخم هو نتيجة عوامل موسمية أو عوامل temporary changes أو حاجات يعني مؤقتة، ومش بنتوقع استمرار هذا التضخم على المدى البعيد. هنشوف هل ستصدق الأسواق هذا الحديث أم لا إن شاء الله. يعني خلاص الأسواق خدت الفيرست رياكشن بتاعتها وبدأنا نشوف هدوء على التداولات حاليا. قدامنا إن شاء الله 25 دقيقة حتى الخطاب. خلينا نفتح سريعا بريس كونفرنس. طيب اللايف حاليا موجود على جاهز عندنا. إن شاء الله أول ما يبدأ الخطاب هننتقل إلى المؤتمر ومؤتمر الصحفي إن شاء الله. أستاذ مهند، كيفية التواصل معك على الخاص؟ يعني مهند ياقوت، هتكتب مهند ياقوت على أي حاجة السوشيال ميديا إن شاء الله هتتواصل معايا بسهولة. وطبعا يشرفني جدا لو في حاجة أنا أقدر أساعدك بيها. طيب خلينا ناخد سريعا نظرة على أهم الأزواج، أزواج العملات في هذه الفترة. اليورو، اتكلمنا على اليورو خلال جلسة يوم أمس وقلنا هذه المستويات، مستويات 1.21 هي مهمة جدا. ممكن تتواصل مع الصفحة البيج وإن شاء الله يعني هتواصل معك بشكل شخصي لو في حاجة أقدر أساعدك بيها إن شاء الله. اليورو بدأنا نهبط من مستويات 1.21 وحاليا بنحاول إعادة اختبارها، طبعا مع بعض الضعف على الدولار الأمريكي. ضعف على الدولار الأمريكي معناه قوة على اليورو مقابل الدولار الأمريكي، وده إن شاء الله هنتابعه خلال الفترة المقبلة.
لسه مستويات 1.21 جدا جدا مهمة، اختراقها والثبات أعلاها يدفعنا إن شاء الله لمستويات 1.2170 ثم مستويات 1.2350 مباشرة. ده بخصوص اليورو في هذه الفترة. ماذا يحدث على الباوند؟ الباوند اتكلمنا على الباوند، قلنا متوقعين إعادة اختبار لل1.39 ثم هبوط من هذه المستويات. كسرنا أسفلها، أعدنا الاختبار، ما هبطناش مجددا، أو اللي حدث بالظبط إن إحنا هبطنا في مستويات القاع السابق اللي كانت مستويات دعم، وبدأنا نصعد تاني، وحاليا في تحرك عرضي على الجنيه الاسترليني. عندي مشكلة معلش في الكومنتات، خليني أعمل ريفرش سريعا. نظرة سريعة على الباوند ين، يلا بينا نظرة سريعة على الباوند ين. الباوند ين اتكلمنا عليه. اوكي، بدأ فعلا يخترق مستويات المثلث المتماثل لأعلى. اتكلمنا في جلسة أمس وقلنا في حالة الاختراق، يعني تداول عرضي، مثلث متماثل، اخترق لأعلى هيكون مستهدف لأعلى، اخترق لأسفل هيكون مستهدف لأسفل. مادام تداول عرضي مش بنحب نسبق الأحداث أو نقول هيكسر لفوق أو لتحت، لا، سيب الماركت ياخد وسيب الماركت يقرر اتجاهه، ثم إن شاء الله نمشي مع هذا الاتجاه. حاليا الين، الباوند ين عنده مستويات مهمة، وهي هذه المستويات. عفوا، مستويات 151.98 أو مستويات 152 على الباوند ين، هي مستويات جدا مهمة. هنستهدف هذه المستويات، متوقعين إعادة اختبار أو للمثلث المتماثل ثم استكمال الصعود. طبعا في حالة إن احنا فشلنا في إعادة الاختبار، يبقى الاختراق لأعلى هيكون اختراق كاذب وهنمشي في تداول عرضي، ولكن الأقرب على الباوند ين هو اختراق 152 لاستكمال الصعود إن شاء الله خلال الفترة المقبلة. بايدن اقترح حزمة تحفيز مالي، وهل سيكون في تأثير لقوة الدولار الفترة المقبلة أم أن ما يحدث من كورونا هيعكس الموضوع؟ الحزمة التحفيزية المقترحة من جو بايدن حاليا بيتكلم تقريبا في 1.8 تريليون دولار أمريكي. هيكون في خطاب صحفي، مؤتمر صحفي لجو بايدن غدا، حديث مهم جدا هيتحدث فيه عن هذه الحزمة التحفيزية. مهم جدا ان احنا نعرف المبلغ، يعني التقارير كلها بتشير الى 1.8 تريليون دولار امريكي. مهم ان احنا نشوف هل المبلغ هيكون اكبر من كده ام لا، لان هي دي اللي هتفرق مع الاسواق. ولكن بصورة عامة مش هتأثر على تداولات الدولار الامريكي، لان هي على مدى بعيد. بتتكلم على حزمة تحفيزية خلال 10 سنوات تقريبا، وده التقارير اللي صدرت بخصوص يعني هذه الحزمة. فمش هتؤثر بشكل كبير، ولكن هتؤثر على الداو جونز في حالة إن هو هيقوم برفع التاكسز على الشركات وضرائب الأرباح الرأسمالية، هي دي اللي هتؤثر على الداو جونز بشكل أكبر. أعتقد في مشكلة في اللايف. اللايف طيب شباب، هو في مشكلة في اللايف؟ هل في أي تقطيع في الصوت أو الصورة؟ أرجوكم يعني لو حد متابع حاليا ممكن بس يقول لي، يعني الناس اللي متابعة حاليا تقول لي هل في مشكلة في الصوت والصورة. أنا عندي هنا بيقطع بشكل بسيط. هنا نشوف الستريم كواليتي. اوكي، ستريم.
طيب أعتقد في مشكلة في اللايف حاليا، إن شاء الله تتحل حالا. طيب أعتقد يوجد تقطيع بسيط. طيب أعتقد دلوقتي الموضوع يكون اتحل مادام الكومنتات بدأت توصلني. عندنا سؤال على اليورو ين. لسه في تقطيع. اليورو ين اتكلمنا عليه تقريبا في جلسة يوم أمس. صوت الصورة تمام، أوكي. قلنا مستويات ال 131.50 هي مستويات جدا مهمة، وصلنا لهذه المستويات مع تراجع كبير في الزخم على الفريم الأسبوعي وعلى الفريم اليومي. فإن شاء الله حاليا اليورو ين للمتابعة جدا، لأن احنا متوقعين إن شاء الله بداية هبوط وتراجع على اليورو ين. خليه يخلص السوينج الصاعد اللي شغال عليه حاليا على التايم فريم القصير، ولكن بننتظر إن شاء الله إشارات للهبوط على الفريم اليومي، فهو لسه ما زال للمتابعة. بيقطع بس كده تمام، خلاص أوكي. طيب أعتقد كده الفريم ريت بدأ يكون أحسن. خلينا نوقف هذا. طيب ده بخصوص اليورو ين، وردا على سؤالك يا إسلام. إسلام صح؟ إسلام أوكي. طيب خلينا ناخد أو نستكمل الحديث على الأزواج الرئيسية. اتكلمنا على اليورو والباوند. الباوند حاليا ماشي في تداول عرضي جدا واضح وجدا صريح على التايم فريم النصف ساعة. عندنا مستويات المقاومة على تقريبا 1.3920، مع مستويات الدعم حول هذه المستويات، أكثر من دعم وأكثر من مقاومة. ده هو حاليا التداول العرضي على الباوند، ومتوقع ان احنا نطلع من هذا التداول العرضي خلال مؤتمر جيروم باول ان شاء الله. هيكون بعد ربع ساعة من الآن، لأن تحرك قوي على الدولار بالتالي هيكون معاه تحرك قوي على الباوند، فده للمتابعة إن شاء الله خلال اليوم. الدولار ين. الناس اللي كانت متابعة حديثي على الدولار ين خلال الفترة الماضية، اتكلمنا على الدولار ين وقلنا هننتظر كسر لل 108.20 وإعادة اختبار. حدث الكسر وإعادة الاختبار، ولكن قلنا إن الهبوط كان ضعيف. وقلت أكتر من مرة إن الدولار ين صحيح ماشي في اتجاه هابط، ولكن مش اتجاه هابط ينفع نشتغل عليه. وبالفعل بدأنا نشوف انعكاس لهذا الاتجاه، وبدأنا نصعد على الدولار ين، لأن الهبوط بالنسبة لي ما كانش أفضل هبوط نبدأ نبيع فيه. الدولار ين حاليا بيستهدف مستويات ايه؟ خلينا نرى سريعا. حاليا الدولار ين بيستهدف مستويات 109.20. دي هتكون المستويات المهمة جدا على الدولار ين، وهي اللي هتحدد إن شاء الله خلال الفترة المقبلة ماذا سيحدث. وده طبعا مرهون بالحركة على الدولار الأمريكي. الدولار كندي، لو حد كان متابع الشكل اللي اتكلمنا عليه وقلنا بيحاول يعمل توب فورميشن راوندنج توب بهذا الشكل، وهيستهدف مستويات 101.2377. بالفعل استهدف هذه المستويات، ارتدينا منها وبدأنا نهبط لأسفل مستويات بيتداول عندها الدولار كندي تقريبا من شهر فبراير الماضي. طب ليه التحرك ده؟ طبعا مدعوم بضعف الدولار الأمريكي من جانب،
وقوة الدولار الكندي من جانب آخر اللي مدعومة بإيجابية النفط خلال هذه الفترة. وبصورة كبيرة الدولار الكندي يستكمل الاتجاه الهابط. بدأنا نكون قاع أقل من القاع السابق، هننتظر أي تصحيح، والدولار الكندي جيد للبيع في هذه الفترة. الدولار فرنك انتظرنا إعادة صعود وإعادة اختبار ل0.9213، صعدنا ما لمسناهاش وبدأنا نستكمل هبوط. وأيضا الهبوط على الدولار فرنك نفس الهبوط اللي كان على الدولار ين، اللي قلنا مش أحسن هبوط، عندنا زخم إيجابي، فده هبوط أيضا مش هنبيعه على الدولار فرنك، وهننتظر إن شاء الله انعكاس من هذه المستويات. قد يمتد هذا التصحيح لمستويات 0.9280 على الدولار فرنك، نفس السيناريو اللي حدث على الدولار ين هو المتوقع حدوثه على الدولار فرنك. ده هبوط ثم صعود قوي، أو يعني صعود مش تصحيحي، هو صعود أقرب إلى ريفرسال شوية. اللي حدث على الدولار ين هو المتوقع حدوثه على الدولار فرنك خلال الفترة المقبلة، وهنتابع أيضا هذا الزوج. ناخد نظرة على الأسترالي دولار. الأسترالي زي النيوزيلندي كنا حاطين مستهدف، وهي مستويات 0.7837، يعني واحدة واحدة بنقرب لهذه المستويات، ولكن أيضا عندنا انفراج سعري سلبي. وانس إن احنا نوصل لهذه المستويات ونلمس هذه المستويات، متوقع إن احنا نرتد منها على الأسترالي دولار. فهو خلال الفترة المقبلة هيدي فرص جيدة للبيع. النيوزيلندي لسه اتكلمنا على النيوزيلندي اوريدي، منتظرين ان شاء الله فرص بيعية على النيوزيلندي. اليورو باوند بشع، يعني زوج انا مش بحبه اليورو باوند، حركاته يعني ده اتجاه عرضي، ولكن اتجاه عرضي حتى ملوش ملامح، فده لا مش هنتكلم عليه. اليورو ين اتكلمنا عليه، مستويات 131.50 مستويات مهمة، وهننتظر منها ان شاء الله ريفرسال، ودي اهم الازواج اللي بنشتغل عليها في هذه الفترة. فاضل 9 دقايق ان شاء الله ويبدأ المؤتمر الصحفي جيروم باول رئيس الاحتياطي الفيدرالي الأمريكي. يورو أسترالي، اليورو نيوزيلندي على تايم فريم النصف ساعة والأربع ساعات ممتاز، ممتاز جدا. اليورو نيوزيلندي في هذه الفترة كنا ماشيين في تداول عرضي أعلى وأسفل، متوسط متحرك 200، بدأنا نشوف بوش لأسفل، محاولة لكسر الحد السفلي للقناة السارية اللي كنا بنتحرك بداخلها. فده جدا جدا مهم ان احنا نتابعه خلال الفترة المقبلة. هننتظر كسر واضح بهذا الشكل ثم إعادة تصحيح، نبدأ نستكمل النزيف على اليورو نيوزيلندي خلال الفترة المقبلة. فده برضو زوج مهم جدا للمتابعة خلال الفترة المقبلة، لأن هيكون المستهدف مش أقل من هذا الشكل. ولو حد واخد باله الشكل ده على اليورو نيوزيلندي على التايم فريم اليومي، فهو نموذج علم ممتاز جدا. فالتحرك المتوقع هيكون قد التحرك السابق، نتكلم تقريبا في هذا التحرك. يعني لو جبنا مستويات 1.6487، ده هيكون كافي جدا جدا بالنسبة لي. بنتكلم تقريبا في 200 نقطة، 200 نقطة هيكونوا ممتازين جدا على اليورو نيوزيلندي، فخلينا نتابعه خلال الفترة المقبلة إن شاء الله. ده مهم جدا، خلينا
نتابعه إن شاء الله. الباوند ين اتكلمنا عليه وهننتظر شوية بس صعود، المزيد من الصعود على الباوند ين ثم إعادة اختبار أو أي تصحيح ونبدأ نشتريه معاه إن شاء الله. الباوند كندي ما زلنا في التداول العرضي. اوكي، الرسم على الباوند كندي عندي مسح، ولكن الباوند كندي اتكلمنا عليه من فترة، قلنا ماشي في نفس فكرة البينج بونج تريد ولكن على تايم فريم كبير على الباوند كندي، وما زلنا بنتداول حول هذه المستويات، ولكن هو بقاله فترة يعني سيء جدا. التحرك ده على الفريم الأسبوعي سيء، على الفريم اليومي يعني تذبذب كبير على الباوند كندي، ولكن على المدى البعيد لسه اتجاه هابط متوقع إن شاء الله. ده على الباوند كندي. الباوند فرانك عفوا لسه لا جديد على الباوند فرانك، يعني بصورة كبيرة دي أهم الأزواج اللي بنشتغل عليها، الباقي لسه لا جديد. الفرنك ين ممتاز، يعني على الفريم اليومي تخطينا مستويات مقاومة مهمة مع قوة في الحركة. استمرار للاتجاه الصاعد على الفرنك ين هو ما نتوقعه خلال الفترة المقبلة، يعني كانت مستويات مقاومة كتير على فريم كبير وهو الفريم الأسبوعي، بدأنا نشوف بداية اختراق. هننتظر أيضا زي ما بننتظر إعادة اختبار، يعني الفرانكين ده المتوقع عليه إن شاء الله هيكون فرصة ل يعني نقاط كتير على المدى البعيد إن شاء الله. طيب ده سريعا كده ماذا يحدث في الأسواق. أعتقد كده ردينا على جميع الأسئلة. خليني اخد نظرة سريعة، هل في اسئلة؟ مفيش اسئلة شباب. مهم جدا ان احنا ناخد نظرة على الكومنت البيند على هذا البوست. عندنا مسابقة ان شاء الله سيتم الاعلان عن نتيجتها غدا، السحب على حسابين بونص. كل اللي مطلوب منك مادام حاضر اللايف اعمل لايك واعمل منشن ل3 من اصدقائك، هتدخل سحب على حساب بونص ب$100 ان شاء الله. ده هنعلن عنه غدا، او يعني ممكن بعد انتهاء اللايف او غدا بحد اقصى هنقول مين هو. الباوند عملة ملهاش اهل يسألوا عليها، يعني الباوند فعلا من الازواج اللي من العملات اللي يا اما التحرك بتاعها بيكون ضعيف جدا يا اما بتلاقيه بيجري بشكل كبير مش بتلحق التحركات اللي عليه. فهو يعني زي ما بيقول على الباوند ين هو اسمه المجنون. هو مش بس الباوند ين ولكن عملة الجنيه الاسترليني عموما مجنون يعني. فده عندك حق يا أحمد. طيب فاضل بالظبط 4 دقايق، 3 دقايق كمان ويبدأ الحديث والمؤتمر المؤتمر الصحفي لجيروم باول. طيب خلينا كده نجهز البث. طيب شباب، وقت المؤتمر الصحفي ان شاء الله مهم جدا ان احنا نكون متابعين للتشارتس. انا فاتح لحضراتكم التشارتس دي اللي هو العوائد على السندات ل10 سنوات. عندنا الذهب، عندنا مؤشر الدولار الأمريكي، وعندنا مؤشر الداو جونز الأمريكي. عايزين نشوف وقت الحديث ماذا سيحدث في تطورات الأسواق. وأيضا مهم جدا إن شاء الله تتابعوا الكومنتات في هذا اللايف وقت المؤتمر الصحفي، عشان أنا هكون متابع إن شاء الله إيه هي التصريحات المهمة وإيه هي الحاجات اللي هتؤثر على الأسواق. لو في سؤال مهم من الصحفيين فبكتب السؤال وبكتب إجابة جيروم باول عليه. لو يعني حد بيكون عنده مشكلة شوية في إن هو يفهم بعض المصطلحات بالإنجليش أو كده، فأنا إن شاء الله هكون متابع معاكم
خلال الساعة المقبلة طوال الخطاب وطوال المؤتمر الصحفي. آخر دقيقتين، حد عنده أي سؤال؟ آخر فرصة قبل ما نبدأ إن شاء الله. أوكي، المؤتمر الصحفي. دقيقة واحدة ونبدأ المؤتمر الصحفي لجيروم باول. المؤتمر الصحفي بيمشي ازاي؟ بيطلع يقرأ الخطاب الخاص بلجنة السياسة النقدية أو اللجنة الفيدرالية للسوق المفتوحة الأمريكية، وده بصينا عليه، حطيت لكم اللينك في الكومنت، ما فيهوش أي مفاجآت. هيطلع يقول كلمتين هم تضخم، توظيف 2%، يعني مش هيكون فيه جديد. وبعدها إن شاء الله هتبدأ أسئلة الصحفيين، ودي هي المهمة جدا خلال المؤتمر الصحفي. تقريبا الكلمة بتاعته بتكون في حدود 10 دقائق لربع ساعة، ثم يبدأ أسئلة الصحفيين، ودي بتستمر لمدة يعني المؤتمر الصحفي كله بيقعد ساعة بالظبط 60 دقيقة. هيبدأ 8:30، ينتهي إن شاء الله 9:30. أعتقد كده الصوت عندكم واصل. محتاج بس حد يأكد عليا في كومنت الصوت الخاص بالمؤتمر واصل ولا لأ. هتلاقي كده صوت موسيقى بسيطة. يلا بينا نبدأ المؤتمر الصحفي. Good afternoon. At the Federal Reserve, we are strongly committed to achieving the monetary policy goals that Congress has given us: maximum employment and price stability. Today, my colleagues on the FOMC and I kept interest rates near zero and maintained our sizable asset purchases. These measures, along with our strong guidance on interest rates and on our balance sheet, will ensure that monetary policy will continue to deliver powerful support to the economy until the recovery is complete. Widespread vaccinations, along with unprecedented fiscal policy actions, are also providing strong support to the recovery. Since the beginning of the year, indicators of economic activity and employment have strengthened. Household spending on goods has risen robustly. The housing sector has more than fully recovered from the downturn, while business investment and manufacturing production have also increased. Spending on services has also picked up, including at restaurants and bars. More generally, the sectors of the economy most adversely affected by the pandemic remain weak, but have shown improvement. While the recovery has progressed more quickly than generally expected, it remains uneven and far from complete. The path of the economy continues to depend significantly on the course of the virus and the measures undertaken to control its spread. Since March, progress on vaccinations has limited the number of new cases, hospitalizations, and deaths. While the level of new cases remains concerning, especially as it reflects the spread of more infectious strains of the virus, continued vaccinations should allow for a return to more normal economic conditions later this year. In the meantime, continued observance of public health and safety guidance will help us reach that goal as soon as possible. As with overall economic activity, conditions in the labor market have continued to improve. Employment rose 916,000 in March, as the leisure and hospitality sector posted a notable gain for the second consecutive month. Nonetheless, employment in this sector is still more than 3 million below its level at the onset of the pandemic. For the economy as a whole, payroll employment is 8.4 million below its pre-pandemic level. The unemployment rate remained elevated at 6% in March, and this figure understates the shortfall in employment, particularly as participation in the labor market remains notably below pre-pandemic levels.
The economic downturn has not fallen equally on all Americans, and those least able to shoulder the burden have been the hardest hit. In particular, the high level of joblessness has been especially severe for lower wage workers in the service sector and for African Americans and Hispanics. The economic dislocation has upended many lives and created great uncertainty about the future. Readings on inflation have increased and are likely to rise somewhat further before moderating. In the near term, 12-month measures of PCE inflation are expected to move above 2% as the very low readings from early in the pandemic fall out of the calculation, and past increases in oil prices pass through to consumer energy prices. Beyond these effects, we are also likely to see upward pressure on prices from the rebound in spending as the economy continues to reopen, particularly if supply bottlenecks limit how quickly production can respond in the near term. However, these one-time increases in prices are likely to have only transitory effects on inflation. The Fed's response to this crisis has been guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people, along with our responsibilities to promote the stability of the financial system. As we say in our statement on longer-run goals and monetary policy strategy, we view maximum employment as a broad-based and inclusive goal. Our ability to achieve maximum employment in the years ahead depends importantly on having longer-term inflation expectations well anchored at 2%. As the committee reiterated in today's policy statement, with inflation running persistently below 2%, we will aim to achieve inflation moderately above 2% for some time, so that inflation averages 2% over time and longer-term inflation expectations remain well anchored at 2%. We expect to maintain an accommodative stance of monetary policy until these employment and inflation outcomes are achieved. With regard to interest rates, we continue to expect it will be appropriate to maintain the current 0 to 1/4% target range for the federal funds rate until labor market conditions have reached levels consistent with the committee's assessment of maximum employment, and inflation has risen to 2% and is on track to moderately exceed 2% for some time. I would note that a transitory rise in inflation above 2% this year would not meet this standard. In addition, we will continue to increase our holdings of Treasury securities by at least $80 billion per month and of agency mortgage-backed securities by at least $40 billion per month until substantial further progress has been made toward our maximum employment and price stability goals. The increase in our balance sheet since March 2020 has materially eased financial conditions and is providing substantial support to the economy. The economy is a long way from our goals, and it is likely to take some time for substantial further progress to be achieved. Our guidance for interest rates and asset purchases ties the path of the federal funds rate and the size of the balance sheet to our employment and inflation goals. This outcome-based guidance will ensure that the stance of monetary policy remains highly accommodative as the recovery progresses. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to support the economy for as long as it takes to complete the recovery. Thank you. I'll look forward to your questions. Thank you, Mr. Chair. First, we'll go to Paul Kiernan. Hi, Chairman Powell. Thanks for doing this. I guess since I'm first, I'll go ahead and re-up Howard's question from the last press conference. Is it time to start talking about tapering yet? Have you and your colleagues had any conversations to those effect? Thanks. Thank you. So, no, it is not time yet. We've said that we would let the public know when it is time to have that conversation, and we'd said we'd do that well in advance of any actual decision to taper our asset purchases, and we will do so. In the meantime, we'll be monitoring progress toward our goals. We first articulated this substantial further progress test at our December meeting. Economic activity and hiring have just recently picked up after slowing over the winter, and it will take some time before we see substantial further progress. Thank you. Thank you. Janelle at Reuters. Okay, hi, thank you so much. My question is about what's going on with the virus and what if we don't reach a level of herd immunity per se? So
in your scenarios, thinking about the outlook in the economy, do you have a model where you might start to still normalize policy, even if there's like a baseline of infections still going on? Or how can you, talk about how you're weighing those things? Yeah. We have to leave questions about herd immunity and what that looks like to the health experts. But I would certainly say that what matters the most to the economic recovery continues to be controlling the virus. The economy can't fully recover until people are confident that it's safe to resume activities involving crowds of people. There may be people who are around the edges of the labor force who won't come back in unless they feel really comfortable going back to their old jobs, for example. And there may be parts of the economy that just won't be able to really fully re-engage until the pandemic is decisively behind us. But we've articulated particular guidance for tapering our asset purchases and for lifting off and raising interest rates. So for asset purchases, we've said that we would continue at the current pace of asset purchases until we see substantial further progress toward our goals. So, and that is what it is, substantial further progress. For interest rates, as I said a moment ago, we want to see labor market conditions consistent with maximum employment. We want to see inflation at 2%, and we want to see it on track to exceed 2%. So those are our tests. We don't have an independent test to do with the virus. I will say, though, as I started with, the path of the virus is going to have an effect on our ability to achieve both of those tests. Great. Thank you. Gina. Hi, Chair Powell. Thanks for taking our questions. I wonder if you could talk a little bit about that test for raising interest rates that you just elaborated. You've obviously made it very clear that you want to see improvements in the real economy, in the real data, and not in just sort of expectations data before making that move. But I guess I wonder what happens if inflation expectations were to move up before you see some sort of return to full employment. It seems like a lot of sort of the stability in inflation has been tied to the fact that those have been so low and stable. And I guess I wonder how your reaction would be, or sort of how your reaction to that is how you're thinking about that. Right. So it seems unlikely, frankly, that we would see inflation moving up in a persistent way that would actually move inflation expectations up while there was still significant slack in the labor market. I won't say that it's impossible, but it seems unlikely. It's much more likely that we would, having achieved maximum employment conditions, we'd also be seeing 2% inflation and be on track to see inflation moving above 2%. They tend to move together. So that's not to say inflation might not move up, but for inflation to move up in a persistent way that really starts to move inflation expectations up, that would take some time. And you would think that it would be quite likely that we'd be in very strong labor markets for that to be happening. If that actually were to happen, though, there's a paragraph in the statement on longer run goals and monetary policy strategy which says that when the two goals are somewhat in conflict, we weigh various factors, including the time it would take to get back and forth. So we do. It doesn't really tell you what to do, but it tells you that we will weigh those two factors and how far we are away from them and how long it would take to reach them, were we to reach that sort of pretty unlikely state. Thank you. Steve Leisman. Thank you. Mr. Chairman, I want to follow up on Janelle's question, and I wonder if you can help us understand better your thinking about how COVID infection rates and the virus calibrate with monetary policy. As you recall, we had a major resurgence in the virus last fall, and I'm wondering, would you need to be assured that there wasn't such a resurgence coming before you began, for lack of a better term, thinking about tapering? And what kind of comfort level would you need? Would it be something that would be declared from the CDC or the World Health Organization, for example, downgrading the virus from a pandemic before you had the comfort level to reverse course on policy? Thank you. Yeah, we really have just articulated the goals that I've just mentioned a couple of times, which is substantial further progress toward our goals before we taper. Now, that's very likely for us to achieve that. It's very likely going to be the case
that we've also made really significant progress on controlling the virus through vaccination and other, those two things should more or less coexist. We haven't articulated a separate test for a state of the virus that we'd like to achieve because we're not experts in that area. We're really focused on the economic outcomes. And again, my guess is that it's very likely, it seems to me, that for us to achieve the economic outcomes, we would need to taper or to raise interest rates. We would also have to have made very substantial progress in getting the virus under control. Not necessarily fully under control. There is a possibility, of course, that we will have ongoing outbreaks over the summer, various regional outbreaks, and potentially next winter as well. But we'll be looking for substantial progress toward our goals, substantial further progress toward our goals as we think about tapering asset purchases. Thank you. Thank you. Victoria. Hi, Chair Powell. I wanted to ask, you've talked a lot during this crisis about the need to have a lot of help from fiscal policy and monetary policy to make sure that there's not long-term scarring in the economy. And I was just wondering, given all the policies that have been put in place, do you expect there to still be some long-term scarring? And if so, what are you most worried about? Where are you most worried about that showing up? So I would say that we were very worried about scarring, both in the labor market from people being out of the labor market for an extended period of time. The evidence is clear that it becomes much more difficult if you're out for a long time to get back in and get back to the life that you had. Same thing with these small businesses, many of which are the work of generations. Were we going to wipe out many of those unnecessarily? That was a big concern. I would say that so far, here we are in late April of 2021, we haven't experienced that level of scarring either in the labor market or among smaller businesses. So we're not living that downside case that we're very concerned about a year ago. Notwithstanding that, we're a long way from full employment. Payroll jobs are 8.4 million below where they were in February of 2020. We've got a long ways to go. And also, it's going to be a different economy. So we've been hearing a lot from companies that they've been looking at deploying better technology and perhaps fewer people, including in some of the service industries that have been employing a lot of people. It may well be, it seems quite likely, that a number of the people who had those service sector jobs will struggle to find the same job and may need time to find work and get back to the working life they had. These were people who were working in February of 2020. They clearly want to work. So those people are going to need help. And so while I would say we haven't seen really highly elevated levels of unemployment for, up in the teens that we thought we might have for an extended period of time, we've still got a lot of people who are out of work. We want to get them back to work as quickly as possible, and that's really one of the things we're trying to achieve with our policy. Thank you. Rachel Siegel. Thank you, Michelle, and thank you, Chair Powell, for taking our questions. The housing market in many American cities is seeing booming prices, bidding wars, and all cash offers well above asking price. And this is happening at the same time that housing is becoming much more expensive for lower income Americans and people who are still struggling from the pandemic. Do you have concerns that there are localized housing bubbles or that there's the potential for that? And what is the Fed doing to monitor or address this? Thank you. So we do monitor the housing market very carefully, of course. And I would say that before the pandemic, it's a very different housing market than it was before the global financial crisis. And one of the main differences was that households were in very good shape financially compared to where they were. In addition, most people who got mortgages were people with pretty high credit scores. There wasn't the subprime, low doc, no doc lending practices were not there. So we don't have that kind of thing where we have a housing bubble where people are over levered and owning a lot of houses. There's no question, though, that housing prices are going up, and so we're watching that carefully. It's partly because there's clearly strong demand, and there's just not a lot of supply right now. So builders are struggling to keep up with the demand. Clearly, inventories are tremendously low. We're all hearing those stories. And if you're an entry-level housing buyer, this is a problem because it just is going to be that much harder for people to get that first house, and that's a problem.
I mean, it's part of a strong economy with people having money to spend and wanting to invest in housing. So in that sense, it's good. It's clearly the strongest housing market that we've seen since the global financial crisis. And, my hope would be that over time, housing builders can react to this demand and come up with more supply, and workers will come back to work in that industry. So, it's not an unalloyed good to have prices going up this much, and we're watching it very carefully. I don't see the kind of financial stability concerns, though, that really do reside around the housing sector. So many of the financial crack-ups in all countries, all Western countries that have happened in the last 30 years have been around housing. We really don't see that here. We don't see bad loans and unsustainable prices and that kind of thing. Thank you. Chris Rugaber, Associated Press. Hi, thank you for taking my question. I wanted to ask about the labor market. Do you see things such as in the Beige Book, you saw in the Beige Book anecdotes about businesses not able to find workers, back to the labor market for fear of getting sick, childcare concerns, and so forth? Do you see these as also just sort of temporary bottlenecks that won't have much effect on the long-term health of the labor market? How are you thinking about these kinds of issues? Chris, you were breaking up a little there, but I think I did get your question. So, yeah, I think there are a number of things going on there. The tension between a high level of unemployment and yet many companies saying they can't find, an elevated number of companies saying that they can't find workers. So what's really going on there? It should be a number of different things. There are workers who don't actually have the specific skills that the employers are looking for. There may be geographical differences. It may also be that, for example, one big factor would be schools aren't open yet, so there's still people who are at home taking care of their children and would like to be back in the workforce, but can't be yet. There are people afraid of there are virus fears that are weighing on people, so some people don't want to go back to work. There are also a significant number of people who say they've retired, a large number of people that say that they're retired. Now, it's hard to say whether they will come back in as the labor market strengthens and as COVID becomes in the rearview mirror in the history books, if you will. So, but clearly there's something going on out there as many companies are reporting labor shortages. We don't see wages moving up yet, and presumably we would see that in a really tight labor market, and we may well start to see that. I do think, so what will happen, what we saw during the last expansion, and it may be a different expansion, we don't know, but what we saw was that labor supply generally showed up. In other words, if you were worried about running out of workers, it seemed like we never did. The labor force participation held up. People came in the labor force. They stayed in the labor force longer than expected. So my guess would be that you will see people coming back into the labor force, and these jobs will be, the labor market will reach equilibrium. Maybe pay will go up. But I do think that, and I do think also the unemployment insurance benefits will run out in September. So to the extent that's a factor, which is not clear, it will no longer be a factor fairly soon. So my guess is that we'll come back to this economy where we have, equilibrium between labor supply and labor demand. It may take some months, though. Thank you. Heather Can I do Scott. a quick follow, or? I'm sorry, go ahead. Go ahead, Chris. We lost you, Chris. Let's go on to Heather. Thank you. Good afternoon, Chair Powell. I wanted to ask, you've been hearing, of course, these concerns raised by Larry Summers and others about inflation and the fact that they think the Fed might let things get out of hand with the new policy stance. So my question is, can you tell us what is different this time versus previous periods like in the 60s when inflation got out of control? Why are you confident with the lags in monetary policy that the Fed can get ahead of inflation and make sure it doesn't go too far above the 2% target?
your question. So I actually have a couple of things I'd like to say about inflation, including addressing your question. So let me start with just saying that we're very strongly committed to achieving our objectives of maximum permanent employment and price stability. Our price stability goal is 2% inflation over the longer run, and we believe that having inflation average 2% over time will help anchor long-term inflation expectations at 2%. With inflation having run persistently below 2% for some time, the committee seeks inflation moderately above inflation above 2% for some time. So with a little bit of context, we're making our way through an unprecedented series of events, really, in which a synchronized global shutdown is now giving way to widespread reopening of economies many places around the world. In the United States, fiscal and monetary policy continue to provide strong support. Vaccinations are now widespread, and the economy is beginning to move ahead with real momentum. During this time of reopening, we are likely to see some upward pressure on prices, and I'll discuss why. But those pressures are likely to be temporary as they are associated with the reopening process. And an episode of one-time price increases as the economy reopens is not the same thing as, and is not likely to lead to, persistently higher year-over-year inflation into the future, inflation at levels that are not consistent with our goal of 2% inflation over time. Indeed, it is the Fed's job to make sure that that does not happen. If, contrary to expectations, inflation were to move persistently and materially above 2% in a manner that threatened to move in longer-term inflation expectations materially above 2%, we would use our tools to bring inflation and expectations down to mandate consistent levels. And I would say, if I may, that is a principal difference from, we're all very familiar at the Fed with the history of the 1960s and 70s, of course. And we know that our job is to achieve 2% inflation over time. We're committed to that, and we will use our tools to do that. So that's a very different situation than you had back in the 1960s, or many, many differences, actually. Let me talk quickly about the two reasons, two or you could say three, but really two main reasons why we think inflation will move up in the near term. The first is the base effects. 12-month measures of inflation are likely to move well above 2% over the next few months as the very low inflation readings recorded in March and April of last year drop out of the calculation. That process has already started to show up. You saw it in the March CPI reading, and you'll see it later this week in the PCE price data. These base effects will contribute about 1 percentage point to headline inflation and about 0.7 of a percentage point to core inflation in April and May. So significant increases, and they'll disappear over the following months, and they'll be transitory. They carry no implication for the rate of inflation in later periods. So that's base effects. The other big one I would talk about is bottlenecks. So this is what we're seeing in supply chains in various industries, and we're in close touch with all of these industries. You know, the Fed has a network of contacts that is unequaled in businesses and in nonprofits, for that matter, too. So what do we mean by a bottleneck? A bottleneck really is a temporary blockage or restriction in the supply chain for a particular good or goods, something that slows down the process of producing goods and delivering them to the market. We think of bottlenecks as things that in their nature will be resolved as workers and businesses adapt, and we think of them as not calling for a change in monetary policy since they're temporary and expected to resolve themselves. We know that the base effects will disappear in a few months. It's much harder to predict with confidence the amount of time it will take to resolve the bottlenecks, or for that matter, the temporary effects that they will have on prices in the meantime. So, I'll just sum up and say we understand our job, we will do our job, and we are focused, as you've seen, for many years, we've been focused on inflation deviating below 2%, and we used our tools aggressively to keep it back up at 2%. If we see inflation moving materially above 2% in a persistent way that risks inflation expectations drifting up, then we will use our tools to guide inflation and expectations back down to 2%. No one should doubt that we will do that. This is not what we expect, but no one should doubt that in the event we would be prepared to use our tools. Yeah. Thank you. James Politi. Powell, you said a few weeks ago that it would. Thank you, Chair Powell. You said a few weeks ago that it would take a string of months of job creation of about 1 million to achieve progress towards your goal.
Can you define what your definition of a string of months is more specifically? And on inflation, the FOMC said the rise in inflation we're beginning to see largely reflects transitory factors, as you just described. But why use the word largely? And what are the factors driving higher prices that may not be transitory based on the initial data that you're seeing? So what is a string? What do I mean by a string? Well, I would say what we have right now is one really good. I can tell you what it's not. It's not one really good employment reading, which is what we got in March. We got close to 1 million jobs in March and a very strong labor market reading. And I was just suggesting that we'd want to see more like that. We're 8.5 million jobs below where we were in February of 2020, and that doesn't account for growth in the labor force and growth in the economy, the trend we were on. So we're a long way from our goals. And we don't have to get all the way to our goals to taper asset purchases. We just need to make substantial further progress. It's going to take some time. On largely, there are a bunch of factors. I was really thinking, we were thinking of the base effects and also the energy effects. I wasn't meaning to say there are some real effects. I mean, there are always relative prices going up and down within inflation. There's a basket for CPI or PCE. There are, many factors that go into it. Relative prices are always moving up and down. We think it's very fair to say that the increases we see and frankly are about to see later this week are largely due to base effects. It would have been more contentious to say entirely due to base effects because there are some things that are always going up, and so we just said largely. Hi, Chair Powell. Thanks for taking our questions. Over the past decade, the Fed has invested significant resources in large-scale bank supervision. It has completely overhauled that approach, and it's even created a special committee that looks horizontally across the largest banks to find common risks. Did the Fed not see that multiple banks had large exposures to Archegos? If not, why not? And then what regulatory changes would you like to see implemented to change that going forward? Yeah, we supervise banks to make sure that they have risk management systems in place so that they can spot these things. We don't manage their companies for them or try to manage individual risks. In the grand scheme of these large institutions, the Archegos risks were not systemically important or were not of the size that they would have really created trouble for any of those institutions. What was troubling, though, was that this could happen in a business for a number of firms that is thought to carry relatively well understood risks. The prime brokerage business is a well understood business, and so it was surprising that a number of them would have had this, and it was essentially, I believe, the fact that they had the same big risk position on with a number of firms, and they weren't some of the firms were not aware that there were other firms that had those things. I wouldn't say it's in any way an indictment of our supervision of these firms. In some cases, it seems as though there were risk management breakdowns at some of the firms, not all of them, and that's what we're looking into. Thank you. Nancy Marshall-Genzer. Hi, Chair Powell. I'm wondering, are you planning to visit the homeless encampment that's near the Fed in Washington that you drive by? Have you been invited? And if you went, what would you be looking to learn there? Frankly, yes, I have not had a chance to do it yet, but I've been very busy. But I will visit. I don't want to visit at a time of a lot of media attention because I don't want that to be part of the story. But I will go visit when it's no longer a news story. And I've met with homeless people many times, a number of times anyway, let's say. And I think it's always good to talk to people and hear what's going on in their lives. What you find out is they're you. They're just us. I mean, these are people who, in many cases, had jobs and they have lives and they've just found themselves in this place. It's a difficult problem, though. There are many facets of it, and I'm well aware that this is not something that the Fed has all the tools for or anything like that. But
I will do that when the need arises and when it's not so much, in the public eye. And is there anything specifically that you would be looking to learn there? Not really. I mean, I think I know what I'll find there. I think you connect with these people, and what you find is they're like you. That could be you. I mean, that could be your sister. That could be, your kid. You always feel that way in that sort of an encounter, and it just is. It's an important thing to engage in, I think, and I think we bring that understanding into our lives and, frankly, into our work, the work that we do as well. Thank you. Hannah Lynn. Hi, I wanted to ask about digital currency. You've previously said a few times that you think it's important for the US to get a central bank digital currency right rather than be first. But with countries like China moving very quickly on CBDC, I was wondering what you think the risks are of moving too slow on digital currency. Right. So I think the first thing to say is that we feel an obligation to understand the technology and all of the policy issues very, very well. Central bank digital currencies are now possible, and we're going to see some of them around the world. And we need to understand whether that's something that would be a good thing for the people that we serve. How would it work in our system? And there's some very, very difficult questions to answer, but I think we are engaged in a serious program to understand both the technology and the policy issues. I would say this: we're the world's reserve currency, and that means that the dollar is used in transactions all around the world far more than any other currency, and that's because of our rule of law, our democratic institutions, which are the best in the world, our economy, our industrious people, all the things that make the United States the United States. That's why we're the reserve currency. And of course, we have open capital accounts, which is essential if you're going to be the reserve currency. So those are the factors that make us the reserve currency. I'm less concerned that another country might have a digital currency. First, ask yourself the question: does that mean that if you were a company that's doing international business, would you then suddenly start to use that currency to do your international transactions, or would you still do them in dollars, which is what everyone does? And I'm not so concerned about that. I am really concerned about getting it right. It is a tricky set of questions that we have to navigate in a world where we already have, remember, a highly evolved payment system. We have FedNow and other immediately available funds. Pretty soon, everybody will be able to do what people do in other parts of the world, which is just use their phone to make immediately available payments all the time. It'll be normal. And what would be the role of a central bank digital currency in that kind of an environment? Far more important to get it right than it is to do it fast or feel that we need to rush to reach conclusions because other countries are moving ahead. I mean, the currency that's being used in China is not one that would work here. It's one that really allows the government to see every payment that's used for which it is used in real time. It's much more to do with things that are happening within their own financial system than it is, I think, to do with the global, sort of global competition. Thank you. Michael Derby. Thank you for taking my question. I wanted to ask you another question about inflation, and it has to do with inflation expectations. A number of different surveys and market indicators are showing, multi-year highs in inflation expectations readings. So I wondered, if that was something that you saw as consistent with your inflation outlook. Is that something that worries you, or do you see that as maybe, the success of the Fed's new inflation framework, making it out to the broader public? Right. So, inflation and expectations before the pandemic hit, and here we think of survey, market-based, survey being either households or economists and market-based. You look at all of those, and I would say that they were
at the low end of what would have been consistent with a 2% inflation target, particularly our 2% inflation target, which calls for 2% average inflation. So they were at the low end. Inflation expectations actually went down a bit at the beginning of the pandemic, and now they've just moved back up to levels broadly that are where they were in 2018 or in some cases 2014, and I would say more consistent with our mandate. And we want them to be. We want them to be higher and on a persistent basis. We want inflation to run a little bit higher than it has been running for the last quarter of a century. We want it to average 2%, not 1.7%. And for that, we need to see inflation expectations that are consistent with that, really well anchored at 2%. We don't really see that yet, but I would say that break-evens have moved up in a way. Break-evens are based on CPI, of course, but they're now at levels that are pretty close to mandate consistent, whereas before they were below. We monitor inflation expectations very, very carefully, as you would obviously know. So that's where I would say it is. And one small follow-up. Do you have any red lines on inflation readings where if you hit like a certain number on, say, core PC, that would be a trigger response from the Fed? It doesn't work that way. Inflation measures are always going to be a bit volatile. We expect, as I mentioned, we expect core and headline PCE to move up because of base effects, and and we expect that to go away. We also expect these bottleneck effects to come in. We don't know how persistent they'll be. We think they'll. It's a matter of when they will pass through, not whether they will pass through. But we can't be confident about the exact timing of that or the size of them. They don't seem especially large at the moment, but we don't know. I mean, this is all about the reopening of the economy. That's what's happening. We were in a deep hole a year ago, and now with a lot of help from fiscal policy, some additional help from monetary policy, and a great deal of help from vaccination, we're seeing a strong rebound in activity. And what's happening is demand can be spurred with fiscal transfers and the saved up fiscal transfers and people going back to work and things like that. The supply side will take a little bit of time to adapt. New restaurants will have to be opened. The supply of various inputs into the goods part of the economy will have to be brought back up to speed. And you're seeing some of that. That'll happen over a period of time. Over coming quarters, you'll see some of the bottlenecks resolved, but the last one may not be resolved for some time. Thank you. Thank you. Brian Chung. Brian Chung with Yahoo. Hi, Chairman Powell. Brian Chung with Yahoo Finance. I wanted to ask about financial stability, which is a part of the Fed's reaction function here. It seems like to people on the outside who might not follow finance daily, they're paying attention to things like GameStop, now Dogecoin. And it seems like there's interesting reach for yield in this market, to some extent also Archegos. So does the Fed see a relationship between low rates and easy policy to those things? And is there a financial stability concern from the Fed's perspective at this time? Right. So we look at financial stability for us is really, we have a broad framework. So we don't just jump from one thing to another. I know many people just look at asset prices and they look at some of the things that are going on in the equity markets, which I think do reflect froth in the equity markets. But really, we try to stick to a framework for financial stability so we can talk about it the same way each time, and so we can be held accountable for it. So one of the areas is asset prices, and I would say some of the asset prices are high. You are seeing things in the capital markets that are a bit frothy. That's a fact. I won't say it has nothing to do with monetary policy, but it has a tremendous amount to do with vaccination and reopening of the economy. That's really what has been moving markets a lot in the last few months, is this turn away from what was a pretty dark winter to now a much faster vaccination process and a faster reopening. So that's part of what's going on. The other things, though, leverage in the financial system is not a problem. That was one of the four pillars. Asset prices was one. Leverage in the financial system is not an issue. We have very well capitalized large banks. We have funding risks for our largest financial institutions are also very low. We do have some funding risk issues around money market funds, but I would say they're not systemic right now.
And the household sector is actually in pretty good shape. It was in a very good shape as a relative matter before the financial crisis. The pandemic crisis hit. There were real concerns, of course, with high levels of unemployment and loss of wages and all that the household sector would weaken dramatically. That hasn't happened. So with the fiscal transfers, money that's on household balance sheets, they're in good shape. You see relatively low defaults and that kind of thing. So the overall financial stability picture is mixed, but on balance, it's manageable, I would say. And it's, by the way, I think it's appropriate and important for financial conditions to remain accommodative to support economic activity. Again, 8.5 million people who had jobs in February don't have them now. And, there's a long way to go till we reach our goal. So that's what I would say. As a follow-up, you mentioned money market pressures. The Fed didn't make changes to interest on reserves or excess reserves. What was the logic behind that? It seems like SOFR has been drifting closer to zero. So just hoping for clarification on that. Right. So the federal funds rate has been well within target and target range, and money market conditions are fine. We have the ability to use our administrative tools to make sure that remains the case. We do expect further downward pressure on rates through asset purchases and also the runoff in the Treasury General account. But at this point, we didn't see a need to deploy our tools to support rates. And of course, we will do so if the need does arise. Thank you. Jean Young. Hi, Chair Powell. I wanted to ask a similar question. We are seeing elevated market valuations, and some economists are concerned that the economy might overheat, at least for a period of time. So should the Fed and other regulators be thinking about tightening capital requirements or extending oversight to the non-bank sector so that financial stability risk stays as low as it has been? Thank you. So I think capital requirements for banks are, to me, they went up tremendously, really, over the course of the 10 years between the financial crisis and the arrival of the pandemic. And the banks really made it through a real stress test very well, and passed two of our stress tests, and then there's another one that's pending. Capital is in a good place, as far as I'm concerned, in the banking system. But to your point, what we saw was, what kind of happened during the pandemic crisis that requires attention? And number one is money market funds and corporate bond funds, where we saw run dynamics again. And we're looking at that. So we're looking at ways, and people around the world are looking at ways to make those vehicles resilient so that they don't have to be, supported by the government whenever there's severely stressed market conditions. It's a private business. They need to have the wherewithal to stay in business and not just count on the Fed and others around the world to come in. So that was that. The other one is Treasury market structure. Dealers are committing less capital to that activity now than they were 10 or 15 years ago, and the need for capital is higher because there's so much more supply of treasuries. And so there are some questions about Treasury market structure, and there's a lot of careful work going on to understand whether there's something we can do about this. Because the U.S. Treasury market is probably the single most important market in the economy in the world. It needs to be liquid. It needs to function well for the good of our economy and the good of our citizens. So it's not clear where that takes you, but we are taking a careful look, and the Treasury Department is really going to be leading this at Treasury market structure and all of the various aspects of that to make sure that we do have a resilient, strong Treasury market that can work even in difficult times. As you know, at the very beginning of of this recent crisis, there was such a demand for selling treasuries, including by foreign central banks, that
really the dealers couldn't handle the volume, and so what was happening was the market was really starting to lose function, and that was a really serious problem, which we had to solve through really massive asset purchases. And so we'd like to see if there isn't something we can do do we need to build against that kind of an extreme tail risk, and if so, what would that look like? Thank you. Edward Lawrence. Thank you, Fed Chairman, for the question. So I'm interested in your thoughts. There's so much fiscal help and accommodation from the Federal Reserve. You said today that vaccinations will follow the normal economic conditions or lead to more normal economic conditions later this year. When do you see the economy being able to stand on its own feet, so to speak? And along those lines, with the fiscal spending and the accommodation you talked about with transitory inflation, does more spending need to be injected into the system, or will that affect that transitory nature of the inflation? Thank you. When will the economy be able to stand on its own feet? I'm not sure what the exact nature of that question is. Well, what I'm saying is when do you need to lower the amount of treasuries you're buying, sort of taper off a little bit? When can it stand without having that support from the monetary policy side, and then further the transitory? Okay, sorry. So we've articulated our test for that, as you know, and that is just we'll continue asset purchases at this pace until we see substantial further progress, and we're going to communicate well in advance of any decision. We're going to let the public know that that's what we're thinking, and so there'll be a lot of warning and that kind of thing. But it's about substantial further progress toward our goals. That's really all it is. It doesn't have any external virus-related specific requirement. Although again, I do think the virus will need to continue to be controlled for us to achieve those economic goals. But it's really the economic goals. Now, your second question. Sorry, just say again. I didn't quite get that question. Yeah, sure. With all the fiscal spending that's happened and the accommodation in it, does the system need more spending, either from the fiscal side or accommodation, or would more spending affect the transitory nature of the inflation and put those upward pressures on inflation long term? So it's really up to Congress. We're not an advisor to Congress. We don't weigh in on specific fiscal bills or proposals. That's really between elected parties. Basically fiscal policy is the province of people who stand for democratic election and win, and they get to make those very difficult decisions, and they get to be accountable to the voters. We didn't do any of that, and we don't have a seat at that table. We don't seek a seat at that table. So that's really something for Congress and the administration to deal with. Thank you. Greg Robb. Hi, Greg Robb from MarketWatch. Thank you so much for the opportunity. I wanted to circle back to the housing market. It's just kind of confusing, the question and your answer. The housing market is strong, prices are up, and yet the Fed is buying $40 billion per month in mortgage-related assets. Why is that? And are those purchases playing a role at all in pushing up prices? Thank you. Yeah, we started buying MBS because the mortgage-backed security market was really experiencing severe dysfunction, and we've sort of articulated what our exit path is from that. It's not meant to provide direct assistance to the housing market. That was never the intent. It was really just to keep that it's a very close relation to the Treasury market and a very important market on its own. And so that's why we bought, as we did during the global financial crisis, we bought MBS too. Again, not an intention to send help to the housing market, which was really not a problem this time at all. So, it's a situation where we will taper asset purchases when the time comes to do that, and those purchases will come to zero over time, and that time is not yet. Thank you. Thank you. And for the last question, we'll go to Mike McKee. Thank you, Mr. Chairman. Since I am last, let me go back to Paul's question, the first question, and ask you whether
not whether you're thinking of tapering, but why you're not. We're seeing bank lending fall. The markets seem to be operating well. Are you afraid of a taper tantrum, or is it, as one money manager put it, if you get out of the markets, there aren't enough buyers for all of the treasury debt, and so rates would have to go way up? Bottom line question is, what do we get for $120 billion a month that we couldn't get for less? So it's really not more complicated than this. We articulated the substantial further progress test at our December meeting, and really for the next couple of months we're made relatively little progress toward our goals. And remember, substantial further progress from our December meeting. And then vaccination started to get more widespread. The economy reopened. We got a really nice job report for March. It doesn't constitute substantial further progress. It's not close to substantial further progress. We're hopeful that we will see along this path a way to that goal, and we believe we will. Just as a question of when. And so when the time comes for us to talking about it, we'll do that. And but that time is not now. We're not that far. We've had one great jobs report. It's not enough. We're going to act on actual data, not on a forecast, and we're just going to need to see more data. It's no more complicated than that. Well, if you leave rates where they are, doesn't change anything. But does it change anything if you actually tapered a bit? If you spent less, would you still get the same effect on the economy? If we bought less, you're very faint. So if someone has a volume, they turn it up. But if we bought less, no. I mean, I think the effect is proportional to the amount we buy. It's really part of overall accommodative financial conditions. We have tried to create accommodative financial conditions to support economic activity, and we did that. And we articulated the tests for withdrawing that accommodation. And we think. So we're waiting to see those tests to be fulfilled, both for asset purchases and for lift off of rates. And when the tests are fulfilled, we'll go ahead. As we've done this before. We did it in the last after the last crisis, and we'll do it we'll do it as those tests are satisfied. We'll do it, and the only thing that will guide us is, are the tests met? That's what we focused on, is have the macroeconomic conditions that we've articulated, have they been realized? That will be the test for tapering asset purchases and for raising interest rates. Thank you very much. Take care. Thank you. أهلا بكم مرة تانية بعد انتهاء المؤتمر الصحفي لجيروم باول رئيس الاحتياطي الفيدرالي الأمريكي. يعني مؤتمر صحفي من المؤتمرات الصحفية الممتعة جدا، لأن هو بصراحة ما تكلمش، كان واضح جدا وكان صريح جدا. في أول 10 دقايق زي ما قلنا في الكومنتات للناس اللي كانت متابعة معانا، في أول 10 دقايق قال بصورة واضحة وصريحة إن إحنا مش بنفكر بتجديد السياسة النقدية في هذه الفترة، أو اللي هي الفيد تابرينج تماما. وقال إن إحنا قلنا أكتر من مرة إن إحنا هندي تلميحات وهندي إشارات للأسواق قبل القيام بهذه الإجراءات، واللي هي تجديد السياسة النقدية. مع بداية هذا الحديث وأول ما بدأ المؤتمر الصحفي مع التصريحات الواضحة جدا والمباشرة لجيروم باول، بدأنا نشوف تحرك الأسواق في الاتجاهات الحالية، بدأنا نشوف استمرار لضعف الدولار الأمريكي، بدأنا نشوف يعني إيجابية شوية على مؤشر الداو جونز الأمريكي. ضعف الدولار طبعا كان بسبب ضعف العوائد على السندات أو تراجع العوائد على السندات ل10 سنوات، وبالتالي صعود الذهب لمستويات 1782.50. اتجاهات واضحة وصريحة ناتجة عن مؤتمر صحفي وتصريحات جدا جدا واضحة وصريحة لجيروم باول. بالنسبة لي المؤتمر الصحفي انتهى في أول 10 دقايق. كل ما جاء بعده هو مجرد إما تكرار للحديث هو أو بيتحدث عن أمور وأسئلة أخرى
ملهاش تأثير مباشر أو يعني مش ذات الأهمية القصوى على الأسواق زي ما شفنا. فبدأ المؤتمر الصحفي بحديث واضح وصريح: مفيش تجديد للسياسة النقدية في هذه الفترة، ولم يتم التلميح تماما عن هذه الإجراءات، وقال إن احنا هندي تلميحات للأسواق قبلها بفترة قبل ما نقوم بهذه الإجراءات لتجديد السياسة النقدية. وأنهى أيضا الحديث وأنهى المؤتمر الصحفي بنفس الكلام: ليس الآن، قال بصورة بسيطة، التوظيف إيجابي، بدأنا نشوف بيانات للNFP أو اللي هي بيانات للتوظيف والبطالة جدا إيجابية، ولكن دي لسه مش كافية عشان نفكر في التجديد للسياسة النقدية. وقال إن إحنا بننتظر أرقام حقيقية وليست توقعات أو forecasts للفترة المقبلة. فبداية المؤتمر الصحفي كان بحديث واضح وصريح، وأنهى المؤتمر الصحفي أيضا بحديث واضح وصريح، وبالتالي الأسواق اتجاهاتها واضحة أيضا وصريحة. خلال اللايف نزلت لكم مستويات مهمة جدا على الشارتس. قلنا مستويات 1781.56، عفوا 1782.49، وهي مستويات أعلى قمة تم تكوينها خلال المؤتمر الصحفي. دي مستويات مهمة على الذهب. اختراقها معنى كده ان احنا ما زلنا امامنا بعض الصعود على الذهب. ايضا اقل مستويات وصلنا ليها خلال المؤتمر الصحفي على الدولار وهي 90.55، ايضا كسرها معناه استمرار للهبوط. العوائد على السندات الامريكية الهبوط اسفل 1.61 معناها استمرار التراجع على العوائد على السندات. الداو جونز خلال المؤتمر يعني عمل ريتست وبدأنا نصعد من هذه المستويات، وهي مستويات الدعم اللي احنا متكلمين عليها تكنيكال قبل حتى المؤتمر ما يبدأ. الباوند دولار اتكلمت قبل بداية المؤتمر وقلنا ان التداول العرضي اللي احنا ماشيين فيه حاليا هنخرج منه خلال المؤتمر الصحفي، وقد كان بدأنا نشوف اختراق لمستويات المقاومة اللي هي 1.3920. بدأنا نصعد حوالي أكتر من 20 نقطة على الباوند، ده اللي كنا متكلمين عليه. الدولار ين طبعا تراجع، مؤشر الدولار أيضا تراجع، وبذلك احنا كده وصلنا للمستهدف اللي كنا متكلمين عليه وهي مستويات 90.63 اللي كنا حاطينها خلال هذا الأسبوع. بدأنا نصل لهذه المستويات، خلينا نمسح هذا الخط، وبذلك بدأنا نكون قاع أقل من القاع السابق على مؤشر الدولار الأمريكي، وبالتالي نتوقع استمرار للهبوط والتراجع. الداو جونز حاليا 33,890، دي مستويات الدعم اللي كنا متكلمين عليها. شهدنا صعود في بداية المؤتمر الصحفي، أعدنا اختبار هذه المستويات وبدأنا يعني الشمعة دي جدا إيجابية وهنستكمل الصعود. تكنيكال لسه الداو جونز يعني بيسير في السيناريو الموضح. النفط، تعالوا نرى ماذا يحدث على النفط. 63.58. اوكي، لسه ما فيش تحرك يعني قوي على النفط. احمد بيقول الفيدرالي واضح انه خايف من موضوع كورونا. يعني بصورة كبيرة فعلا هو متحفظ جدا جدا في حديثه. يعني يفضل ان هو يسير على خطى البنك المركزي الاوروبي، ان هو يكون متحفظ، سياسة we will wait and see، هنرى التطورات وهنشوف ايه اللي ممكن يحدث، على عكس البنك المركزي الكندي اللي قام بالفعل بتخفيف برنامج شراء الأصول من 4 مليار دولار ل 3 مليار دولار أسبوعيا. فالاقتصاد الكندي بيتعافى، إذا بدأنا نشوف تجديد للسياسة النقدية الكندية. ولكن البنك المركزي الأوروبي والفيدرالي الأمريكي قرروا الوقوف على نفس الموقف وعلى نفس الاستراتيجية وهي الويت أند سي. قال بشكل كبير، لأن حد كان كاتب في الكومنتس إن الكلام إيجابي وقال إن الاقتصاد بيتعافى. هو بقاله تقريبا 3 أو 4 اجتماعات بيقول إن الاقتصاد الأمريكي بيتعافى وإن البيانات جيدة وبتتحسن إلى آخره، ولكن دايما بعد ما بيقول الجملة دي بيقول ولكننا ما زلنا بعيدين كل البعد عن مستهدفات الفيدرالي الأمريكي. We are still far away أو we have a long way to go before we reach our targets. إيه هي التارجتس؟ طبعا استغلال أمثل لمعدل التوظيف ومستهدفات للتضخم حول 2%. لسه ما زلنا أسفل هذه المستويات، وبالتالي لا تجديد للسياسة النقدية.
وبصورة كبيرة يعني جيروم باول بيقرر إن هو ما يتلاعبش مع الأسواق، مش عايز إن هو يدي تلميحات أو يكون غير واضح أو غير صريح، ولكن راجل بمنتهى البساطة بيوضح جدا جدا الوضع حاليا في الفيدرالي الأمريكي. we will wait and see، وبالتالي الأسواق تعلم ما هو المقبل وما هو المتوقع على الفترة المقبلة. وبالتالي يعني أمسية كانت لذيذة وممتعة جدا جدا مع الفيدرالي الأمريكي، أتمنى تكونوا استفدتوا. آخر فرصة، لو حد عنده أي سؤال ممكن يسيبه في كومنت وهنرد عليه. طيب إيه الوضع دلوقتي، أو إيه اللي إحنا المفروض نعمله؟ دايما في أي اجتماع لأي بنك مركزي، خلاص ده الانيشيال رياكشن للأسواق، ده رد الفعل الأسواق المبدئي: هبوط الدولار، صعود الذهب، هبوط العوائد على السندات الأمريكية، وتذبذب شوية على الداو جونز حول مستويات الدعم. ما تستعجلش تماما دلوقتي، يفضل ان انت تترك الأسواق لحد غدا ان شاء الله. هنرجع غدا ان شاء الله في المؤتمر الصحفي، وهنبدأ نشوف هنرجع غدا عفوا في الجلسة اليومية في تمام الساعة 1:30 بتوقيت مصر. دي الجلسة اليومية في ميعادها الطبيعي، وهنبدأ نشوف ماذا حدث في الأسواق، وهنبدأ نتكلم على توقعات الفترة المقبلة. شكرا جدا جدا لكل المتابعين، استمتعت جدا وإياكم بهذه الأمسية الرمضانية. وأترككم يعني كده كفاية النهاردة. شكرا جدا لمتابعتكم وعلى جميع الأسئلة والاستفسارات، أتمنى يا رب تكونوا استفدتوا. نلتقي غدا في الجلسة اليومية الساعة 1:30 بتوقيت مصر. شكرا جدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. CGC ماركتس هي مؤسسة مالية عالمية تم منحها ترخيصا كجهة إصدار للمشتقات المالية صادرا عن هيئة الأسواق المالية النيوزيلندية. CGC ماركتس لديها مجموعة واسعة من منتجات التداول، وتقدم أحدث منصة تداول، كما تقدم فريق خدمة عملاء احترافي متعدد اللغات. CGC ماركتس تقدم تنفيذ فائق السرعة وفروق أسعار تنافسية ومنخفضة. CGC ماركتس، تداول ذكي، حياة ذكية.